kén. Kija to ki? Hah? Kaki kal kija? Kok beringkit? Ngudiang? Né ngentong kuluk eh. Burung gelatik, burung merpati, burung kakak tua, burung hantu. Gadis cantik menarik hati. Aku cinta padamu. Né madan dakin gumi. Dakin gumi. Belahan tané belahan sambel. Artiné? Amahnya. Beli kain ajaleran. Kéngkén to? Men nyi saja tresna kén kaki. Bang kaki agableran. Eh, kaki, nu kuat. Ketemu jodoh Sang Hyang Déwi Supraba. Pakang bané jak-jak nas nih. Wah, ya. Ada. BH jangé. Ampura pé banget iki jero saking dura negara napi wastané? Nyén takon nyi. Rizky, tanggung jawab jani da Rizky tadi ngubuh kuluk belang bungkem dini. Rizky, aku mén. Bén makelo préman. Wéh. Wéh. Wéh, celanoé, celanoé. Kamen patih dia. Kenapa sih Tuhan menciptakan manusia seperti itu? Eh, nyi saja gé, kena kena nyi sampurna hidup nyi, eh. Eh. Tulungan, tulungan patih kilit BH. Jak ngencanang jelema, cang kéné dina ratu. Adi kéngkén. Jani ke sétra gitu kan. Kemudian tanem ibannya ini ditu. Cang boten matanem sing kanggoang kén Sang Suratma. Oh, bener. Bener. Apa, eh, nek adina nyamuk demam berdarah di paling. Eh, emun. Wuh. Wah, nyén solar isiné nih. Dung dung sahur, dung dung sahur. Aduh, di sini kosong, di sana kosong, meli embung misi Super Busa. Bukan saya berkata bohong, ring Sembung memang luar biasa. Eh, hebat. Ija ngigel koné di Pura Dalem, di Pura Dalem kalau di Tegeh itu, Mas, nih. Dalem Surya, dalem itu artinya di bawah, surya itu artinya di atas. Keseimbangan antara jasmani dan rohani itulah ada di Pura Dalem Surya yang luar biasa. Makanya nak gumi cara jani ini liu gitu, mangkin niki nak sekat ujan bales niki mangkin rata-rata pura di Denpasar sudah berubah menjadi pura dalem, dalam keadaan anyut nggih. Makanya liu bingung. Nih, ija Betarané di banga purané anyut gitu berpikir, Bang. Makanya nak nih konsep iraga bakti di Bali harus ingetang gitu. Iraga inget ngaé, Ida Betara inget malinggih. Kapan Tuhan itu datang? Pada saat kita memuja beliau, maka beliau akan hadir di pura itu. Apabila kita tidak memuja beliau, maka beliau akan menuju alam nirwana. Cara dini, ba tawang purané Pak Tuhan di Tegehé raga ngaé pura. Da ngaé pura di betén. Pang sing kancah. Yén ba beduur cara dini purané luung, ada banjir, mani Ida Betara bengong mabalih banjir gitu. Banjir sekarang gitu. Nah, karena ini konsep nak di Bali yang kadang-kadang lupa. Makanya inggih tiang memperkenalkan diri dumun, adan titiang Nyoman Gapul, lengkapnya Gapul Sukajeng Simatupang. Tiang asli saking Buleleng, Padang Bulia, tapi tiang ngoyong di Denpasar, Padang Sambian, ngekos di Padang Sumbu, megaé di Padang Baé, hobi tetep Padang Galak. Melayangan kanggoang. Kali baru itu nih rame pemedeke tangkil gitu, boh dija parkir deh, untung pecalangnya marah. Maju, Pak, maju, maju gitu. Pemaju sendiri, wih, penuh lagi, Pak, mundur malih, mundur, mundur. Nih maju apa mundur gitu? Nah, maju mundur kan bening. Makanya inget cara gana niki di Gianyar tiang ayah gitu masih. Iraga ngigel di Pura Dalem Gianyar, Pura Dalem sing tawang gitu. Mara liwat kota Gianyar, untung nepuk ibu-ibu nyuun banten nganggon kamen. Iseng takonin, "Permisi, Bu, ring dija nika Pura Dalem Gianyar?" "Oh, Bapak jagi mrika." "Nggih, tiang jagi mrika, yén kéten tiang sareng siki magandéng." "Nggih, mriki naik gandéng." Pas majalan ba 3 kilo, ya ke 3 kilo, jeg nyetop, Bu, Ibu. "Stop, Pak." "Adi stop, niki pun umah tiangé," gitu. "Man Pura Dalemé dija?" gitu. "Tuni sik tongos Pak menék to Pura Dalem," gitu. Kadén ojek online timpalé né gitu. Makané nak ngendah cara jani né gitu, makané iraga né ba maagama, apa alih maagama gitu. Nah, karena ada telu kan, ada né olah raga, olah rasa, olah batin. Olah rasa né paling penting, cén madan olah rasa. Ngidang makumpul ida dané sareng né kija né. Ngencah. Yén ba olah rasa ngidang iraga saling takonin, makané uli di pertanyaan kena beban. Umur kuda ja matakon gitu. Yén ada umur 15 ketemu ngajak umur 15, petakonnya pasti seputar sekolah. Dija masuk kelas kuda jani, semester kuda, coba 15 tahun betul. Menék béndék umur 30 ketemu ngajak umur 30, pertanyaannya seputar keluarga. Dija nganten, kuda ngelah nak cerik, 30 tahun betul. Menék béndék umur 60 ketemu ngajak umur 60, pertanyaannya lén. Sakit apa ngelah jani? Kuda misi rematik? 60 betul. Menék béndék umur 80 ketemu ngajak umur 80, pertanyaannya lén. Timpalé nyén gén nu idup? Aku udah ba munggah daun bingin. 80 betul. Yén ada bin tegehan umur 90, bengong betul. Ci nyén gitu. 90 betul pikun bengenain. Makané nak tu luung né iraga maagama, tetapi yén jaman cara jani né nak gumi né bolak-balik budang-bading. Apa ngorang gitu? Yén pidan nak mabanten jag inget iraga kan kadang nggih. Apa jero nggih? Ida yang mabanten pidan nak inget jaja uli, jaja gina, satuh gitu isen banten né. Yén jaja uli pang ulet ngalih gaé, yén jaja gina pang nawang geginan. Yén satuh pang bisa matuhang keneh. To pidan. Yén dané jero mangku mamantra aluh to ida. Om puspem palem toyem gandam iti uktam kasama suamem gitu mantrané. Yén jani nak maturan bicara kurenan tiangé jumah be. Apa yén mabanten jani ke pura belén banten. Betén misi Pocari Sweat. Duur Pocari Sweat misi jaja Oreo, duur jaja Oreo misi Yakult. Canang sari maganti pot bunga mangku. Né pedalem kak mangku bingung ngalih mantra ija, ngalih mantra Pocari Sweat né gitu. Terpaksa mantra sontengan, mantra sontengan kan kak mangku nak mengerti betara ajan. Inggih Mas Nugra Ratu Betara niki wénten dawuh Paduka Betara ngaturang jaja Oreo, jangan lupa diputar, dijilat, dicelupin gitu. Ampunang khawatir Ratu Betara ngajeng banyak, tirtanya sudah diganti dengan larutan penyegar mangda Betara tan panas dalam. Si duur madaging Yakult, ingat sehari minum dua, mangda Betara tan mencret. Begitu mantrané. Ya suud gitu aja kerauhan. Tamu jajagin. Oh, dalih Mas Nugra Ratu Betara dados nembé tedun napi kirang niki. Aduh, idolas maturan yéh anget jep. Kemudian maturan yéh anget né ada nak maturan Pop Mie Betara sing ngidang nyeduh. Makané gitu jamané jani, tapi siki tunas tiang Ratu Ida Dané sareng sami. Jaman kadi mangkéné sing perlu iraga mabungah-bungahan, sing perlu memewah-mewahan. Tuhan tidak pernah melihat segala sesuatu secara berlebihan, tetapi hati yang ikhlas, pikiran yang damai, itulah yang luar biasa. Tuh né alih jani. Aja né ngajak masih kaki né, ija kadén lakuna tengah 12, pesu cara Calonarang. Ada nu ngencah. Apa nak sing titik balu? Pian-pian tengah ngencah né. Ai. Angklung ngablang, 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 ngablang. Woi, bina sibak ilang né. Hi, pang ada jajang murda. Nah, di diana repot. Ais. Igel, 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 igel. Hei, hei. Apa to? Sing bener ho ao e, ho ao e. Né tik-tik kaparné paling ada. Ho ao e, ho ao e, ho ao e. Bilang sing nepuk unduk. Kén kapar. Ento né buntel to apa to? Simbal. Apa to? Simbal. Oh, simbal. Kapar. Simbal to ané darang nasi to mara simbal adané. Apa to? Sambal. Tahu apa sing lemon. Memangné ada kija. Sing ada kija. Mulih penatih nah. Budiang. Klepotné bunguté. Wih. Bungut. Aja. Om Swastiastu, semeton kaki sareng sami, pamekasnyané ring Sembung, Gusti Surya dané jero mangku, Sang Maraga Suci sané gumanti suciang kaki kénak sareng sami nggih. Kantun wengi, kantos magadang, men sing kaulian rasa bakti kén linggih Ida Betara. Mamunyi kangin makauh. Ida dané sareng sami pihalus munyiné, nggih, kenang sariné mara toliha to. Sing kéto. Sari apa? Aja né to. Lah, mbok mamunyi né. Nak pasemeton kaki nak luung san mai. Luung kéngkén. Ngomong sesari lek ati. Aja né to. Aduh, né kéto sesari ajin kaki cai. Bener. Liu bedik kadén ci nak nelang pipis maodalan dini di Pura Dalem Surya. Petawang. Lek atié yén ngomong sesari. Aja né to. Cara nak kuang nggén ci. Bener. Yén ba benyah tunas. Yén baanga. Tunas. Yén sing baanga. Biasa lagi. Ah, ben mani ada kija. Ya, sing. Rekreasi yuk. Ya. Ke Ceko Maria. Magenep ada ditu. Oh. Badé, lembu, cang ada ditu. Jejak cang bongkingin. Aja, jejak baong. Kéto nak matakon ke kremasi. Sing ada jelema né napat sing ci gumi luung cara jani. Wah. Gedé yayasan jelema né kén cai. Apa teh cang kaki di gumi? Lega seluk sing jelema né. Bener. Belanda teka main ning lawan. Taén sing orta kala ci napat teng gumi beluung. Hoi. Jepang kudang Jepang babas kaki ulin pidan. Nengil. Kaki ngabas to? Ngabas Jepang dah umah. Adi kéto? Ungkul-ungkul genteng. Ke Jepang jukut adané to. Ngabas Jepang. Ai jan awak pragina entik ngidi melah ba mamunyi ngajak nak tua. Men sing ada jelema né napat sing ci ada dini. Lampu apa adané totonan jalan luung uliané. Wéh. Kondén lekad ci ngajak mémén ci jelema né ba dadi pragina. Bener. Mémén ci kaki ngemitrain pidan. Mitra pesagetan. Aja né. Aja né to. Tuh Ratu. Oke. Udah umurnya jani né. 80. Wih, 80. Nu ngidang séhat kéné kéngkén carané. Tuh, ruwet-ruwet berpikir. Yén kaki sing taén berpikir ruwet-ruwet, ngurus pisaga sing taén. Bener. Nikmati hidup bagaikan air yang mengalir. Pola makan diatur. Pola makan diatur to. Kurangi makanan yang berkaki empat. Apa to? Méja. Dampar, nah gitu doang mah. Kayu lah, karena itu ama sih uwuk bungut to. Yang berminyak-minyak kurangi. Ané, yang berminyak? Spiritus. Lengis gas. Wih. Beliau nang arané belék-belék. Apa? Tain belék. Sing amah to. Sing ya kéto maksudné, yén belingsir to ada cara makanan, minuman, jamu né kéto. Oh, jamu ada. Ané. STMJ. Apa orang kéto? Susu, telur, madu, jahe. Oh, madu kéweh alih jani ki. Kata apa? Madu kéweh alih. Pesuang banci kapah-kapah naé. Eh? Pelalin kiarah. Kéweh ngalih madu jani. Apoték meli madu, makacakan. Oh, di apoték meli. Yang pang, yén ngalih maduné asli. Nawang ci nyawan. Nawang. Ayo nyawan besik sih to ya. Terus? Sesep jitné. Gincera bunguté. Sing ja kéto maksudné médang, cén madu palsu, cén madu asli kéto. Oh, yén médang madu asli jak palsu, eh. Au. Ini carané. Kéngkén. Ini meli madu ka apoték sih to ya. Bener. Apa madu mulih. Nah. Celapang madu ke kulkas, eh. Terus? Pesuang madu lén di kulkas, tolih dadi gula madu, eh. Oh. Entungang. Adi kéto. Penyakit madu palsu da daar. Oh. Yén madu asli? Yén madu asli, jemak madu diwang, sih dah. Terus? Aba madu mulih. Benar. Ka jumah bés-bés bungut ci ngajak kuren ci, eh. To asli madu to. To nak mamadu adané, Coki. To bo jeneng kuren ciné cara lesung mapangsek kéto to. Sedeng ali. Kéngkén né. Kaki sabilang inget, ngajak kuren ci kaki makita kedék. Ajan bu pecek geneng kuren kapul cek jelék. Makilet buat ngomong jelék. Tebal. Telun tepuk kaki kuren ci biang ngajak dagang bubuh kacang ijo, eh. Adi bisa? Meli kacang ijo ket ke jembung nak amah. Wéh, lega aja. Wéh, panampan galung né perlu sih ci meli lakar B bién né. Adi kéto? Jak bungut kuren ci belengkap to misi lakar komoh. Ketekang pecek, lakar peseng. Yén ulung bungut kuren ci belah sing to. Adi kéto? Karuan tebal de ratu. Eh, jelék jeneng kuren cangé ka tongosé magaé luung. Ija kadén kaki magaé. Ija magaé. Di kantor gubernur, nyén manggil. Gubernur, bupati, camat, biasa to. Jalan-jalan nyén ngadén. Ngadén. Sopir pribadi. Apa tegaina? Mobil Jazz. Bungut tebal kéto bén pok. Nah, bekatos kéné jeneng ci. Somong ci ke semung ci kampanye mara ngelah kuren nang panggil nyi manggil kuren ci. Bupati. Eh, aslam kuku kaki sing ngon jak petan ci. Eh, mara ngelah kuren nang panggil bupati. Dadong ci jumah kuren kaki sing somong. Éngkén. Tuhan manggil kaki biasa-biasa kan. Ngadén kuren ci. Sopir pribadi. Dadong ci banjar ngadén. Wih. Wadah tegak not ci. To bangké dah to. To bakal alih. Ih, ada kalau iyo bang idup iur gumi di penatih. Ada kéto? Ci ngoto nah. Éngkén. Ngomong jak dua kéné. Oh. Wong jak dua kéné, ya, apa ketua DPD liak Denpasar Timur. Dadong, eh? Iya, kan kejang kelioné nyebak mulih. Ada bisa? Ngeliak di jalané, jok nas ngajak polisi, ya. Ada kéto? Dadi montor sama samsat lung tiban. Woi, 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 kena minggu, dadi kedis. Dadi kedis, eh. Dadong dadi kedis. Oh, ketelun sing mulih-mulih. Woi, jak di Pasar Burung dapat, dang. Iya, iya. Jok kena sini. Eh, yén ngeliak to dadi montor, dadi kedis, ngeliak paling luung ngeliak dadi pipis. Woi, woi, woi. Woi. Gumi krisis ngeliak dadi pipis paling luung. Dadong ugan di bawah rencang ngeliak dadi pipis. Ah. Bo dadi pipis, apa mau belanja ke warung. Ah. Raga mulih, dadongé bareng mulih. Ah. Belanja apa ke peken, Ah. raga mulih, dadongé bareng mulih. Ah. Ugan néné aban cang mau belanja ke Indomaret. Cang mulih dadong sing teka-teka. Iya. Maralih makunci di brankas Indomaret té. Dadong itu. Aja. Cicik dong soléh-soléh kan. Ayo, itu. Pegelo sedang tepuk né to, pe ratu, pe jeneng, pe jeneng kena awak ci. Pak was nasi. Oké. Lu cara bubul jet bodok kena nasi. Bubul jet boyong. Aja ki. Ada bulan-bulan cang kéné ki. Enggak. Gelem masa né. Mirip amah liak yang sebelah. Woi, bedik-bedik amah liak. Wah, zaman jani sing jadol liak. Jak sing percaya, bilang semengan mara bangun cang utah-utah, bilang sanja tangkah ngeruduk, nas huyang-huyangan apa lénan kena amah liak itu. Susah tidur. Susah tidur. Asam lambung. Sepa nang liak. Asam lambung. Penyakit jani apa adané to hampir penyakit asam lambung itu jangan dianggap sepele. Ada gitu. Élingan niki semeton sareng sami nggih. Asam lambung pembunuh nomor 3 di dunia. Satu jantung. Jantung. Dua kanker. Kanker. Tiga asam lambung. Oh, ada dingeh cang sing gitu pembunuh paling nomor 1 tuh adalah sakit pikun. Ada tuh. Oh, bukannya nanang cangé mati pikun, engsap. Engsap mangkihan. Mati. Sing asam lambung. Asam lambung. Tangkalang penyebabnya apa? Apa? Stres. Baik. Pola makan tidak teratur. Penyet ya gitu, sing ada obatné to, Ki. Ada obat Bali. Kéngkén? Obat Bali, obat herbal. Ané luung. Wénten asam lambung semetoné riki ring Sembung? Wénten? Ah. Wih, lén. Wih. Gedé jasané. Luung ja tegak-tegak. Baru kalau jak ngorta. Kok jak cara mabalih turis di pantai. Wénten asam lambung? Kak, Bapak asam lambung. Yén wénten asam lambung catat nggih. Nah, jani ba ubat. Dan mani semengan pelapahang yéh. Oh iya, pelapahang. Rodok yéh. Oh. Rodok yéh di panci yéh. Bener. Itu masuk soroh bebungkilan. Oh, bungkil jepun, bungkil nangka. Isén kunyit jaé ceko. Bungkil jepun. Lengkap nama munyi, isén kunyit jaé ceko. Isén lebin. Adi isén lebin? Isén to pon netral. Oh, ya asal bapak jangan isén netral. Netral. Oh, bener. Tengo yéh di panci sing kéto bapak nggih. Ditu masih masuk wangén. Bedik to bas liu. Oh, jangan wangén. Bedik. Oh, wangén bedik. Si duri mara masuk babaan, nah niki resepné. Oh, babaan polé. Sing. Babaan isén. Babaan kulit bé céléng. Aman dulu ya. Tuh nak kayak gua ada ada. Keras ya asam lambung. Ibu ni si duri to, yé. Monto nasakan. Bapak asam lambung, nggih nika. Babaan bé céléng. Ruwet-ruwet berpikir, nikmati hidup ini bagaikan air yang mengalir. Kadén gitu. Artiné yén sesai raga mayadnya, cara apa adané ayah katur uripé tunas. Kadén gitu nak ikhlas anggén. Nak pajalan i manusa sing saja. Oh. Di ceniké mabatis papat. Oh, ceniké papat mabatis. I manusa mara lekad papat mabatis. Adi papat? Batis dadua lima dadua magang i manusa. Oh, papat mabatis. Di kelihé mabatis kalih. Ané nyak, dadua mabatis. Dadua mabatis i manusa bisa ngalih pamupa pira. Nanging yéning suba tua ditu ya mabatis telu. Nak muani né. Adi ya. Nak muani telu batis. Bungut ciné pais dadua tungkat besik to batis to. Oh, tungkat dé satmaka batis anggon penuntun. Di suba madan panumayané teka ditu ya mabatis liu. Wah, nak bisa ngeliak né. Dadi lipan ya liu mabatis. Pais banjar. Aba ka sema mati. Untung ke pajalan manusa. Bener, mula kéto pajalan manusa né. Kalau kéné jani mapan nak ada karya dini sih to. Saja. Awak dadi pangayah, lu. Bener. Alih. Ada muani yan sing ada lo sing jangkep karyané saja. Nah, ini yan suba kéto lan ada bang. Ada bang. Loh, pang ada jak beli ngayah jani dini. Oi. Medap-dapan. Saja. Harus bersih-bersih. Bener, yan sing iraga mau bersih nyén murid. Nyén yang ngajak ulat singat main. Udah, udah, Déwa Agung Istri durus-durus mabaos. Ayu akakaning canda. Apa koné? Bulan sipah nyi, bulan sipah nyi. Nih. Gaya kan apa? Nih. Cara sampio jo gamang nyi geruduk ngeneng. Ana ceraka. Data sewala. Maka apa jayanya? Jegég ja kena nyi. Ngas kena bon nyi. Nah. Sombong. Kaki nak kenal ngajak ia kadén ci sing. Masa? Yé. Wih, nak bob mana bo ke kremasi. Begitu? Ngajak keluargané, Pak, Bu. Mayah 35 bo langsung melinggih. Begitu? Mara bayah 15 ngajak keluargané, biin uli ajak kremasi kéné dadiné. Iya ngelah, Bu Bila. Bu Bila ngelah niki sira madué. Manuduk, manuduk. Nyén ngelah angkin aja mak nyi tu. Manuduk kan banjir. Tangan aku dipegang ki, kulitku senapati. Kok dan gitu? Sensitif. Gaya, kena kaki lah timpalé mak makelo kenal ya, yo. Oh, lah timpal kéné kéné. Yé, uli Ubud di Pangot adané nak bo sugih, ngelah toko elektronik. Adi tawang, Adi? Di Banjar Mas. Adi tawang kaki sugih? Ya, né limané kabel kéné sio. Waknya wak, wak. Siapa sih? Sok kenal. Wéh, gaya jejak cang bongi ya. Sedadi gitu harus halus-halusin. Kaki, Bang, nak pok ki. Nyén. Bang, pok ni. Nyén. Ni? Bang, pok. Hah? Ya tuh. Né lablab ketelun sing lebang-lebang né. Ada katos jeneng nyi ratu. Dia lablab aja formalin jangan. Ayo sama saso sama. Apa? Apa? Aduh, sing dadi nyacat-nyacat anak lo. Ayo tu macan, sesaman tekan né. Celak cang matani. Jeneng nyi sing bisa. Tekecoang naé, alusin. Lo, lo, dari dulu masih sinar lampunya lo, bebadang di dulu. Né nas né kadén cang dong jak sini. Kan nas. Betul. Bol céléng. Adi bol berdua dia. Ada cecam. Takonang kaki pul. Ki, ki. Engkén. Kija to, ki? Hah? Kaki kal kija. Kok beringkit? Ngudiang. Né ngentong kuluk. Cang. Cang bisa. Cang takonang ki, cang takonang ki. Nah. Pul. Oi. Ci kal kija. Ka beringkit. Ngudiang. Ngadep kucit. Dek ketuang bulun sipah nyéné cara kah bangsing gitu. Wih, rayo nang susah jadi orang cantik ya. Apa? Susah jadi orang cantik. Apa sih betang nyusan? Hah? Apa sih betang senyum san? Rayo nang. Rayo. Nama bodoh ya ngomong. Siapa nguwut sih, Ken? Nah, ngomong. Burung gelatik, burung merpati, burung kakak tua, burung hantu. Gadis cantik menarik hati, aku cinta padamu. Cang emang né durin nyi. Bos kaki. Nyi nguren busan. Ngalih balian mengabes sandal jepit, di betén ada waluh misi sandal jepit. Da nyi majalan sok seksi, cang nawang taluh nyi betén majepit. Lepas tu. Saja lo. Aku tidak luluh oleh rayuanmu. Oh. Bais né, bais né tuh. Basa genep isi bais né. Basa genep kéngkén, cara basa genep. Isén kunyit jaé cekuh. Adi timpil batis. Sariawan bais. Sariawan kéngkén. Pecah-pecah. Kan sariawan. Tuh. Wah, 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 wah. Sariawan. Né madan batis gembira. Gembira tuh? Kah, kah, kah. Situ adané batis siap, adané tuh dimpil. Wi, ayo nang wi. Moga anu. Apa? Anu moga. Apa anu? Oh, terus tolé-tolé kemalu. Ini tolé aja jero kéné bikul ngucap, Bang. Siapa? Gedé yéh danginé, Pak. Gedé yéh danginé, Pak. Adi anyut nas. Anyut nas né. Né madan dakin gumi. Dakin gumi. Belahan tané belahan sambel. Artiné? Amahnya. Belahan pané, belahan paso, ada kéné, ada kéto, kéto maksudnya. Belahan lah. Belah apa? Belah kan nasi maksudnya. Belahang nasi. Tong tang tong teng nong neng tong. Da nyi petantang petenteng, cang nawang nyi bencong. Pas to. Nyi mula bencong, nyi korang nyi bangin luh jani. Buah semangka. Buah semangka. Udah aja gedé. Leleklek mungkin pantun nyi leleklek mungkin. Ah, bangsa. Da kakas kekes di ceruk. Kerek. Buah. Buah. Siapa murci cepet? Lénan kén buah né. Nah. Meli nasi mabegenyol. Woi. Jukut gedang maplapah. Artiné? Amah. Bemakelo dadi jelema. Sing matakon benah-benah né. Tapi aku jangan diperkosa ya. Ini kata memperkosa ini, ini ajum, you know. Tanam cang nas nyinta sing. Barokan kaki mang. Toleh-toleh ya. Nyén nolih nyi. Melah bungut nyi mamunyin nolah nolih kéné genang nyi ratu. Nyi kéngkén né, iya anggon nyi gaé di soleh-soleh. Aduh, dia mana gila kayak anak kemong-kemong. Né sing bulun sipah adané. Kenapa? Akah lima. Anak kemong meninggal. Strum nas nyi, strum. Yén ngaé pantun to pang misi arti. Contoh. Neng duri duriné neng. Oh. Nong dungkak duriné nong. Oh, gitu. Meli kesuna jelimang tali. Meli kain ajaleran. Kéngkén to? Meni saja tresna kén kaki. Bang kaki agableran. Eh, kaki, nu kuat. Konén kaki agableran. Saya nyi aja cang. Ini malu. Nak prémbon né ngudiang nyi ngaba tari lepas mai dia. Misi awir lanan. Sing awir. Man? Bano betok pasang. Apa to? Wah, wah. Ayo, ayo, lawan, lawan. Lawan apa, magending aja? Nah, kita bisa magending, usang orang magending. Oh. Magending apa? Jajak besik Solo. Jajak besik Solo. Jajak dua, Surabaya. Ada yén besik single, jajak dua duet, jajak telu trio, jajak pat gebiogan. Jajak lima. Meceki. Jajak onyang. Ngaben masal. Magending, kita magending sana lagi. Iya. Nyi? Ah, magending, magending duet ya kaki. Oh. Gending apa? Dék Ulik bersama Widi Widiwasa. Eh, Widi Wiyasa. Oh, Widi Widiana. Oh, Dék Ulik kurang lolo ah. Eh? Tolak. Eh, Sudarmo, main Sudarmo. Eh, Sudarmo, mun Sudarmo, eh, Sudarmo, main, main, main. Aduh, biji aku. Ada naslin yuk Gedé Darmo Sulendro. Ki, jangan buka masalah. Jeneng. Artinya gaya ini cara nak engké nak terkejut gitu. Sing cara nak stroke hidup ben jani kan. Aku kan kapah-kapah keluar. Eh, kadung nih sing pesu-pesu nyeneng. Eh, duet. Yuk. Aku juga dikasih keluar sama mama. Tadi sing bang. Orang aku masih perawan. Perawan apa virgin? Ah, kéné jeneng panak né, kéné jeneng mémén. Ayo, gaya kéné jeneng mémén ni sambat ni dini banat cen. Aku kan punya bunga. Nah, bunga benyi. Ayo kaki. Ya. Heki jebulane sing ngenah ulih ngimpi, kajegangin gaul, pejalane joh gati. Ki jage beli sing ngenah ulih ngimpi, HP-ne mati, WA sing bales beli. Yo. Beli maguli lo. Asik. Sing mawa bini lo. Ngalih rejeki. tiang beli tresnan ragan ila demi cinta beli. Beli gula sepatu Surya. Yang sing percaya beli, yang beli makuli. Ibi hari libur beli, lantas né beli mau. Janji yang melali, udah HP né mati, yang ngantor tambah di. Kagak patah WA sing bales beli. Ngalih jukut ibunya gamal, beli kamar di apartan, beli kaki sing dadi nakal, yang sing demen lebihan alasan. Ayo kaki, yo. Mang si mamang sotong biru. Ibangot karo bangké, ibangot karo bangké, ibangot karo bangké, ibangot karo bangké, ibangot karo bangké. Cicing, cicing, cai. Minggu diang nih. Bebo Sanggra nyi sing Suratmo. Oh, gitu. Ngomong sekan nih, nah. Wah, Nandia. Hidup lampu, Pak. Hidup lampu, hidup, hidup lampu. Nunas lugra Ratu, Ida Hyang Sesuunan, nanging nunas lugra. Nyanyi. Sira niki undang. Ben makelo prémboné. Hah? Ringkelane. Sira niki sakit nasib. Oh, sakit nas, abang ibu topong men gedé gitu, nah. Topong men gedé, kéngkén hati-hati. Nyereneng nasib. Petawa, wah, apa? Aduh. BH jangé. Aduh, kecap ya. Paling iya, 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 Musan. Nitu medeng neng. Nyén mintonen patih. Ati ben. Weh. Aduh, Ratu. Berat yang ngajak jelema kini dina. Aduh, berawan nasa bot. Topong nenek apa nak abo nae? Cang baluung dadi jelema, ada jelema jelék. Bungut nyining nyén orang jelék. Aduh, udah berat nih kang kene menang, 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 menang. Ada jero blabar ya, sekamu munyi yang nyerempet. Nah, seseng dadi ajak ngorta. Nah, sepakon nang adeng-adeng. Tawa kan titiang, jero, saking napi? Saking tuhu manah guru jo. Tadi saking tuhu manah, mahan, manah. Jero, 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 saking napi jero? Jero. Hah? Jero jogan jo. Ah, ada caluh-caluh gitu. Puri, puri. Puri Raharja. Nyi, nyi, ampura pé banget iki jero saking dura negara napi wastane? Nyén takon nyi. Berat yang ngajak jelema kene di ratu. Tegul, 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 tegul. Yang bawa ayan-ayan ngoyong baju mah. Nih, nih, nih. Adi cara nandan kuluk, Bang. Ini tegul, Bang, ini, ini tegul, tegul, tegul. jani nyi ngomong. Ketemu jodoh Sang Hyang Dewi Suprapa. Pakang bané jak-jak nas nih. Nyak ketemu kayu sotong, jak kayu ében nih. Kajang Klion. Jadi Kajang Klion. Pindah. Buah. Purnama Tilem. Eh, bidan. Sing tawang. Aku lah mau petong bocah. Udah, Paman. Udah, Paman. Lemet, pendek. Udah, Paman. Ngejek ajak ngorta nih. Udah paman kita ben pok. Det yo rama. Pang yo memetegul aman nu sing yo, yén yo memunyi pasti kelulung. Kuat tadi nih. Oh. Pang ini. Aduh, susah aku sih. Semua mengajak aku sih. Aduh. Wéh, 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 wéh. Ben makelo prémboné. Engké lah nih. Sakit jenasé. Yan bo nyi ngajak cang makelo nyidup. Tadi kita? Bon awak cangé. Sidang pulas belum. Wéh, bon awak nyi ke mama laku benang kami. Apa? Tingas. Apa tingas? Apa? Apa belen? Apa? Di Kelpi? Apa dah itu? Minyak kelapa piing. Kan aku punya seridi. Apa? Ya, anjang lah. Karena aku punya seridi. Rizky, tanggung jawab jani da Rizky. Tadi ngubuh kuluk blambung kem dini. Rizky, aku men. Rizky, tanggung jawab. Ada bang ya kau perkosa aja men. Nya nya maka temen perkosa nyanyi gini. Yé, di kéné balé. Ada mata kita jeneng nya nya maka perkosa di kaki tuh udah sengak boh. Yé, kadang ni kéné juang pada kejerengi. Kéngkén? Yang né juang tipan kalian istilah jumah né. Jadi gitu? Coba nyi kalian kalian betelur ke papat pada sejumah. Yo bang nyuang, yo bang nyuang. Cang juang. Kemudian cang bisa mau pengulung cang bisa. Ben makelo prémboné. Wéh. Wéh. Wéh, celanoé, celanoé. Kamen patih dia. Aduh, aduh, erang cang ningal jelema kéné, Ratu. Kenapa sih Tuhan menciptakan manusia seperti itu? Eh, keranji sajegég, kena keranji sampurna hidup nyi. Eh, ulat bical ini, nan. Di kéto-kéto, kéké dek karo Syahrini, ini kena nyi memunyi, di kena, "Aduh, kenapa sih, cek ganjal," katanya, Mas. Ketak ke pasang kaki bener. Gaya nyi geneng nyi, Ratu. Kéto nasi karo bol céléng. Tuhan itu tidak maha sempurna. Eh, manusia itu ciptaan. Tuhan, manusia itu ciptaan apa? Tulungan, tulungan, patih kilit BH. Jak ngencanang jelema, cang kéné dina Ratu. Adi kéné. Cang bener. Betawang apa nas man batang ning apa nas. Mara ingan asané. Tuh adané galungan. Galungan. Hei. Dong mau piang niang, niang nas. Woi, woi. Jani marang. Oh, cek, cek. Beluung yang metegul duri. Ngoyong, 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 ngoyong. Ngoyong. Apa kedar busan? Hah? Maksudnya? Apa kajang busan beli kadi kéné bon, nah? Makejang ketarang nyi kumis nyi ja gures malu tuh, eh. Cek kumis. Di duur bungut itu. Nih medang, nih medang. Medang. Medang, medang gitu. Kisang, kisang. Oh, Ratu, cang udiang berat, jangan alih gaé gini dina. Lincang-lincanang jelema, bro pang liu. Ah, sang rawa. Apa nyi medang nyi? Apa? Nyi, nyi né teko. Sangkala rau. Apa weruh ring aran? Weruh ring nama apa? Artiné, coba lu, artiné kéné, nyén adané ring dija asliné. Kéto artiné, sing bisa basa Kawi itu. Nyi bas ririh, nyi bisa bahasa Kawi? Aduh. Gogor tenas nyi. Kenapa sih? Eh, buaya. Ternoda kudiang sing mana? Ah, cai mai lu, mai. Mai. Mai, pang kena sinar lampu nyi. Rugi payas. Nanti banyak yang tertarik sama aku. Nyi makanya tertarik terus nyi. Sekarang. Hah? Sekarang. Bahasa Indonesiané sekogang. Sekegang tuh nak munyi kajan. Kajan. Bawang ada, Suna ada, Tabia Maradona. Beli, Karadan gua gending itu. Tabia marah doang. Tabia marah yo. Kan marah yo. Tabia merah, tabia marah. Oh. Tabia Maradona. Ulun Danu penelokan Kintamani. Cang sing kemo, cang sing kemo. Udah gitu. Yo. Ini namanya Jalan jani, jani kam Prajapati. Apa kali? Jalan ngelali Bangli. Duan kami nyeroti kembicu lali. Aduh ngeri gati. Ulian au beli ngangerin ati. Durung likat masih entasin beli. Jaga aja kaki sing peduli. Ini penting ketemu ati. Karatan, karatan, karatan. Onyang amah bara. Kene, kene yan, kene yan. Wayan tadi ya, wayan eh. Karadang, karadang, karadang. Oh, karadang. Karadang. Nah, jumunin. Karadang, karadang, kena nur, nur. Duun kang. Ini aja laku dong. Karadang, karadang, karadang. Ah, pilih muda. Wow, ada, tidak ada, tapi yang Maradona. Karadang, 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 karadang. Bungut gapos limputan. Tuh kan sanoraina karadang, karadang, karadang. Bawang ada, kul ada, bangun jam dasar, sing ada apa. Beleh tuh, beleh tuh, beleh. Bangun jam dasar, sing amah apa. Tuh, ini bener. Jam dasar bangun. Wit pin makelo premone. Weh, ada gitu. Sakit je benasih. Abang banci elemen gelantangan ah. Asik. Dini beli mengantosan, suba majanji ketemu di jalan. Kemudian tanem iban nyainé ditu. Cang boten matanem sing kanggoang kén Sang Suratma. Oh, bener. Bener. Sang Suratma kan nolak. Sang Suratma kan di pedih ngajak nyi to, aduh, apa ya lakar nyiné? Kéweh Sang Suratma. Adi kéweh? Bungkung nyi. Awak lua mabungkung kéné, Ratu. Eh, permatahan nih. Permata gitu nah. Ih, ya permata kan bisa hilang nih, permatahan, oyong gitu. Ratu jelas jeneng matah telur gimana? Lanjani. Lanjani Kemrajapati ngadah pangat Sulendrawati. Rajapatin jangan bawuk. Ulian kéngkén. Kena blabar. Sing dadi ngomong kéto to nak bencana, dané sing to makala dini raga totono mulat sarira, introspeksi diri. Kéné makada-kada raga agama Hindu ngelah konsep Tri Hita Karana. Tri Hita Karana. Hubungan manusia dengan Tuhan, manusia dengan sesama, dan manusia dengan lingkungan. Kéngkén carané jani artiné bencana sané suba semoga tidak terulang lagi. Dini mapamekas raga jani ritatkala petoyan pamekas di Pura Dalem Surya ngiring sareng sami ngrastiti ulang pikayuné mangda jagaté lan sadagingnyane ngemangguang sané mawasta karahayuan. Tuh, jadi kéné. Patut. Mapan nyai ngajak kaki dini dadi pengayah. Bener. Yadnya subané madan mau majalan. Patut. Ditu sadarmané nyai kéngkén patutné dadi nak luh. Kéngkén bendan nyi pang dadi nak luh luih pang sing cara sinongané pang sing cara luh lulu. Luh lulu ni punika? Cara punyan jaka, bor nyi malu mara nyi bayah to sing kaki demen. Sing demen. Kéngkén patutné yén suba awak luh, swadarman luh, jalanang ritatkala raga ngayah. Ayahé déngang, ayahé aturang. Kabisané. Sajan. Yéning kélo. Ada yéning kéto. Yéning kélo. Jalan jani jua madabdab. Jalan madabdab. Mapan karyané suba mamargi. Mapan yadnya dini pamekas subané madan majalan. Ayah-ayahné suba sidang. Oh, dapur kaki gék sekar. Ayu ati. Wénten tumplir ada i jambul suba lantas maan ngaturang ayah. Ayah. Di pamekas di sekalané. Dumadak yasané kapanggih. Dumadak ja. Ngemangguang sané mawasta karahayuan pamekasnyané semetoné driki. Nunas kirang langkung sinampura. Di Sembung saja. Bener. Pamekasnyané damu Ida Betara ring Dalem Surya. Jani suba madan galang. Ngiring mapamit sareng sami. Inggih, Ida dané sareng sami, Gusti Surya kuangen titiang, diantukan sampun mawasta galah, sapisanan titiang jagi lungsur mapamit. Pastika sampun ring sajeroning tontonane puniki nenten wenten tuntunan, riantukan kawimudan titiang banget lungsur agung pangampura, titiang kaki. Titiang Kartono Yasa. Titiang Gapul. Ngot. Nenten pangot jagi lungsur mapamit pinaka wasananing atur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Ayo, semua.